Ile ma to był? A ja miał dylemat, bo mu tego... Kredytka erekcyjna, nie kredytka, ale kredytka erekcyjna. Na biciu. To był granat. No ja już tyle, 18. Ja? A 20? No. Po grosz. Panie, jak gwiazda to jak... Wyraźnie rację. Ze stałej Polski, centymetrów. Nie proszę pana, to jest kakaowo, kolorowo. Pan jeszcze tak... 20 było, ja? To jest brązowo, ja mówię jeszcze srebrno, ale mi się rozleciało. To jest twój dług. A liczę, że niedługo dostaną złoto. Zgodził, żeby się tam szedł. No ja tak... Ale Dobra, grajcie. Pilot na 50-lecie na nie szpata, to... Coś tam szepnął? Krączynka gliny. Złoty medal, jeszcze te filmy z 2 lata. Jak tu herbata, zrobili mu ta herbata albo nie? Ja. Tak. Bo pan herbata. Ja. Kurde. No śpichy. Ja, jest okej. A drugiej kawa... Ja einfach 4 łodzie dzisiaj. To malutka, to do wody dała. Jak to tam? Do mnie to pasowało. Szalona, to się lubiło. Na końcu. Na biciu to ja. Czyli tak, dumy ile? Krótkie czy gliny? Same trójki są? No, co 27. Formy? No ja. Jak same trójki, no to dobrze. Nie, jedna czwórka jest. Jest czwórka? No to nie, no to kurde. To muszę tak robić. Jak jest czwórka. Ale Limański się obijał, bo zamiast śmietanka przynieść to nic. 18, Mam, 20, mam, Bo na cudzym mam. 20. Nie, no chłopcy, patrzcie. Tak, To zostań z wózku, to musi zrobić, to szepnie, bo to jest warto. Wózku. No, ale to nigdzie. dobra, spokojnie. To jest warto. No, to jest wersji. To jest warto. No, jak No, to teraz grana mamy chyba. grana. No co byś nie miał, jakby nie te dwa? Nie, Chyba bomba. nie. Nie? No dyszka nie śpi. To jest na wyjściu. Pytek. No pytek. Nie bój się. No to by było głupie, żeby nie grać grana, jak tak kucnie. Tu. Jak byś się grał, no mówię. Ciebie nie było. O kurwa, panie. Nie ma ścieków. To dawaj go, bo to lubię. O, 18. o. Wszystko przez wyjście. Ja bez dwóch strzelam na drugiego. To jest kompletny dół. Nie, ja z kompletem. No 2 kupią, 2 stare, nie? Widziałeś, że się pyściło. Ja ogranisko, No też grana. A jeszcze. To jest każdy miał świtu, ja widzisz, no fajny hec, kurde. O, ja teraz się wypiłem. No strzelam, no, bo ja bym strzela i bez dwóch, nie? Ale nie wiem, czy ja to dobrze pomyślał, ale... Dobra, mi się to... Bardzo dobrze myślę, myślę i tak dalej. No bo to było o kawie. Głodnemu chleb na myśli. Ja o kartach myślę, że dobrze myślą. No, Jak na to mieszał. Aha, no ale to przekład. Przekładał. Tydzień dokończył. Czerwony, ja. Mam. 20. Wiesz? 2. No. 3. Mam. 4. Grać. Rej. 2 stare dupki to rzadko kiedy jest grane, nie? Strzela ja. I odbija, ja. A dupki to z góry, nie? Ja. Ty nie jest najstarszy. To ja wiem. Tyle to A poradza. później drugi jest to ty.
Nie obrażamy go. No ale green dupek, mocny dupek. Jest, ale jest słabszy. No zawsze. A, dupek jest dupek. Damian, przecież się fryzura, bo w internecie. Czekaj, bo mnie kurwa plecy nie biorą. Jedna. Kurwa, stary zanieść, kurwa, zajmie. Kurwa, nie. Trój. Wszystko mu leci, to będzie ślubie. Co też? Trumf. Jedna. To ja zabieram. Trój. I trąb. Trąb. Dobrze zabrać. To chyba wyjście że jest, czy nie? 20... Tak czy tak Schneider, 29. Nie liść, Schneider. Bez 4. Ale jest dobry. 4 gra 5. No tak. Dziękuję Wam, że mógł sfilmować. Fajnie. I upublicznić ta nasza śląsko gra. Ja. I to powodzenia. Szkoda, że jakiś fajny gry